Non malom dengue akeso Diphu angkang along kar-omplup ahut Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Tensing Rongpi asopo akleng Chari mate Alexi Rongpi tove jirlo porphai kethom apor malom Diphu Medical College and Hospital along dengue akeso pen apran kedam nang. Pinpur dame Chari mate Alexi alangli ke inut chingkimepik ariso. Lapen black metal song heihui along inut lunsepo lapen guitarist. Alangli arta lake ingkoi ra sirkep vet lang. Alangli ke Karbi Anglong Autonomous Council along Joint Secretary Tensing Rongpi asopo akleng. Alanglitum kedo lake Diphu Rongchingri. Kedamtang Jakhong achiklo niphai 16 arni alangli keso cholonglok ajoksi doctor along se chelanglo pen blood test si dengue pusi report along klanglo. Seta kopai kelangno ajok ajo jirlo apor menmen sovoivoi si Diphu Medical College and Hospital along pon pen alangliphan un-elo pu doctor pen pangdaksi porphai kethom apor malom alangli achethe avedetlo. Lasi nelitum KAT News abitung penta isi choningrilo, solangdo Karbi arat atum aphan kedo kethak bari bithung lapen kaiketa pongrep pongtim kachepangthir kenangsotlo pusi choningri lapen pachinilo.